C'hwi anaveze dija an ganaouenn-se? Ya, neuze Tio Tio aze hag e penn-kentañ e oa kanaouenn an eostig. Met ar pezh zo, ba ya, eo Yvon Gouez deus lakaet ar ganaouenn-se da vezañ anavezet kwa. Kavet war ul levr Bleun-Brug. Ba al levr Bleun-Brug eo emañ kwa. Ya, mais ul lodenn emañ. Ya, hag ez eus ul levr all hag a zo bet embannet ar poent-se, ha peogwir emañ amañ hag o zegiñ war-benn Visant Seite, bet ul levr all zo bet embannet e memes mare eo Me a lenn brezhoneg, ul levr graet gant Yann Sohier. Piv eo Yann Sohier? Tad Mona, Mona, Tad Mona Ozouf, ha c'hwi a zo desket, ya, setu. Hag neuze, 'barzh al levr-se emañ ivez ar varzhoneg ha kanaouenn an eostig. Met amañ memestra e oa meuleudi da Zoue, hein, peogwir 'meus ket lavaret tout ar c'homzoù, met e oa meuleudi da Zoue. Met 'barzh al lodenn eus me a lenno gant Yann Sohier, ha peogwir re a oa evit ar skolioù publik, ar Falz ha tout. Ya, rener ar strollad ar Falz, ya. Ya, rener ar Falz e oa, ya, met bon, Doue d'e bardono, n'en deus ket bevet kalz. Hein. Marvet eo a-raok ar brezel, setu. Hag neuze, aze e oa brav ivez, ba, e diskouezadeg e c'hellor gwelet al levr-se. Hag setu. Adal da c'houde, pa'z eo bet savet ar skolioù Diwan kentañ, peseurt bloavezhioù oa? 77, setu. Neuze aze e oa bet graet ur bladenn. Daoust hag ho peus soñj eus ar bladenn-se, an disk-se, 45 tours, graet evit ar skolioù Diwan aze, hag adrollet e oa bet neuze e vez klevet Dedez ha Bernaud e-barzh, hein. Klevet e vez ivez Yvon Gouez, hag ar bladenn-se a CD, n'eo ket a CD 45 tours eo, ur vinil, e-giz ma lavar ar vugale bremañ, ur vinil, a oa bet enrollet 'ba studio Glenmor. Hag e oa Glenmor hag a oa teknikour. Hag e oa aze o lavaret ya, ya, ret eo d'ho pugale deskiñ brezhoneg, met marteze e vugale ouie ket brezhoneg. Setu me aze e oa. Setu neuze just evit e vo klevet just un tammig aze mouezh Denez Abernot hag Bon, desket 'peus ya Voilà, neuze c'hwi zo vat bremañ neuze da gant an dra-se. Met pa vez gwelet da vugale, neuze e tiskouezan al levr, hein, Claire ez ay ar saout warc'hoazh, hag ar vugale ne gomprenont ket peogwir eo istor bugale hag a zo o tiwall ar saout. Ar vugale 'ouezont ket petra eo tiwall ar saout. Evito emaint o c'hoari, hein, c'est un centre de vacances, ur greizenn dudi evit gwelet ar saout ha tout. Ne ouezont ket petra eo diwall ar saout, quoi. Ha ne ouezont ket ez eo ul labour. Anaout a reor ar ger buoc'h ha saout? Non, ar ger buoc'h e ouezont. Met n'ouzon ket pet strollad met ar ger saout ne ouezont ket. Bon, e lavarout a reont buoc'hed Touareg neuze Favreau a lavar eo buoc'hed a vez lavaret. Met ar ger saout a vezont ket quoi. Pezh zo dipitus quoi. E ouezont urzhiataer. C'hwi a oar petra eo un urzhiataer? Petra eo? Ya, un urzhiataer. Petra eo un urzhiataer? Met petra 'z eus 'barzh ar park a-bad bioc'h, bioc'h, pet bioc'h a zo pemp, c'hwec'h, met saout ne ouien, ne ouezont ket, ha pezh zo dipitus mestra. Neuze aze eo un istor, ba setu, 'barzh al levr eo ar skeudenn-mañ, ha gwelet e vez neuze Korantinig ha Marivonig, hein, ha paotr hag ar plac'h, hein, hag a zo inouet o tiwall ar saout. A-benn ar fin, ar saout a vez diwallet o-unan hag int-i a c'hell mont da c'hoari asambles. E Breskin? Breskin? Ar saout ne zeont ket e Breskin, aze. Ya, ya. Gaston, da ganañ? Zei ar saout warc'hoazh war Zei ar saout warc'hoazh Da park ar reier glas kañti Ya. Da park ar reier glas O kasit di a duit en-dro ha ni a c'hoario Marivoni Ha ni a c'hoario Re ijel eo Zo pignat droaz anezhi Et hop, roll roll. Peseurt c'hoari a vo Marivoni Peseurt c'hoari a vo C'hoari bouloù eo Marivoni C'hoari bouloù eo C'hoari bouloù ha menigoù War letoù ar prajoù Marivoni War letoù ar prajoù An hini a gollo Marivoni An hini a gollo Daou aval a baeo kaontini Daou aval a baeo Ha d'ar park bras Marivoni Ken ma kouezho Ha d'ar park bras he rei en-dro ha ken a kouezho Marivoni Ken a kouezho Ben. Re bihan eo. Ah bon.